Kastalatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Awan sirbiti gaget, nominalem kamet ngagparte. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Awanin ni tatang mo, anak ko. Ay, asawa kaya, paya pinanawan na kami. Gusto, nanang. Pinadaw kayo nagsangsangit. Apaya natay ka, kat saan tayo paya nakabayad ka nagiti utang tayo, ijay kantina. Jay utang tayo, ijay Bombay, kadya utang Ay, tayo. unay kamutan anak ka. Nakamatumot amin ang anak ka utangan. Ay, kat punumat nga min, nanang. Kababa ay nagadudag itong tao. Mangagda nga ado ti utang mo. Wan nga rod Hinaala nga talaga. Pero may ngagladlading Asin na siya naroon dito. Bibinta tayo tayong langan. Ay, nimot Uncle Fredo day jag walwalay jerwar. Kasta unay madan na bartag na. Ingkanawaan ni Fredo, nanang. Tuloy ko dyan sangit. Yung di mo nagkakamatan dagiti utang niyo Ibabain mo lang ti pamilya. Ay, Fredo! Ay, niya aramidam! May sakamit ngawan babain na. Ay, di na nang naya. Bubut ngaglang magdangit ita tao. Amom alas night ni bayaw mo. May kakitdang anabarbartag. Ay, kung kaya man niya. Ay, dahil patak matananang. Ay, pasensya ka, Ruba. Pasensya kayo na. Maturo ka. Saban ka. Ay, Kulakan ka saan ka nga agbarbartag no may kabakilamay. Ala, agawid ka. Tayin ka maturang. Nanang, ina ko nag-eskwela. Diyan nga allowance ko. Ay, anya ngay ti maitid ko, anak ko. Kat kaitabtabon ni tatang mo. Kasanungag ti biyag tayo itan no kasta nanang. Jack ammo, Annalyn. Sapay kayat ko pa'y matngaruti makaturpos iti kurso. Pampanunutak pa'y ngarod. Ama sapul samot ngagsardeng kapay laang. Gapo ka di taawanin ni tatang iso asumardeng akon nga agadal. Kahit pangalaan tayo ngay ngarod iti kwarta apagadal mo, anak ko. Imbag kumaan no si kalaang ti agad-adal. Ay, upat kayo nga agiskwela. Ay, jay pa'y ngay kanan tayo nga inaldaw. Ay na, agsakitan ti ulok nga agpanunot. Agpatulong kayon akan niya Uncle Fredo, nanang. Imbag day jay tawan pamilya na. Kan ado ti kwarta na ta kontrakto. Day, apay ngagdiritso ka ngay di ta kusina, Dolores. Nanang, mangkita ko maitimakan. Diyak pa'y ngamin nangal daw. Apay, awan makan ije balayaw. Ay, perme, nga agrigrigat kami itan, nanipod na baluak, nanang. Iso nga ron nga imayak dito'y balay, takayat ko akasarita ni Fredo. Day off na ita, ngam nagmalmalam nga awan dito'y balay. Tapay nga awan. Sa dino tinapanan na. Ay katnapan man nakiinuman, akadagiti babarkada na. Ay, una yan. Dawatag lako man tiinom na akwarta. Ay, sayang no arak laeng ti pangigas-gastusan na. Ay naanak ko, baknang kumaitan ni Fredo no saan amang marto. Katuan mo, nagagat ngagpaiso ang mamartag. Ay, agasam nga ti sweldo na akas kontraktor. Una, nakagatang kuman itilugan na, kanada kumapayin bukod na balay. Padasag tuman akasarita no agawid. No mauray mo Rabinton nga agawid day jay. Ne, siga matinang ilugat iti rida umana. Umunag ka, Alfredo. Ay, munay mo ta.
nga grabe kamutan nga agaway. Ay, kat, anya nga ron manang. Gagangay ito barwa. Apay ngay, agilad kamutlatan dita semento. Nabarta ka nga ron. Ay, Fredo, iso nga inuray ka, ta dumawat ako iti kwartam. Kwartak. Anda ya kwartak. Ay, si kapay mo't abaro, ti maibusan iti kwarta. Nan, kita akman ti wallet mo? Nita. Gitam. Na, purong matresibo ti karga na iti wallet mo. Ay, mapispisang pa na iti wallet mo. Ay, Ay, una yan. Awan ngagpay so kwarta na. Ay, nakabangko nga ta. Winnaw, inggatang nalaang iti arak. Ay, sayang pay, no inggatang nalaang iti arak. Aray, gusto pa dito trabaho tao may kapay mangal daw. pangal daw na ya. Ni, gawin. Pasado alas 12. Ay, sana pa mabisin. Di mo la kaya tapanawan mo dito trabaho mo. Inta ka manganan ije karinderya. Nagninay jay. Langina nga. Kano saksi 50 ti budget mil ijay. Idanon ko langan ijay balay, tibisin ko. Ay, unay kan pare. Kuripot ka. Sika pa'y amakao awat iti kadakilan aswil. Yung tagkuripaw. Aha. Ingkagat mga na tani. Ur-urahin da kan dagiti kakadwa. Makamu ka. Day tati kayat mo. No kayat mo ti mabisinan. Nanang, anya ti sidaon. Damagam kanya kat urayak nga rujigin atang mo asidaon. Anya kat ni nanang. Siyak man ti gumatang. Siyak matla siya kung ti gumatang iti sidaon. Ay katay niya ngay nga raw kat sikat yada trabaho na. Kat no kagat-gatang ko iti karni ti baboy iti kalman. Ay so sanakaw. Idi pala napalabas abulan da jay. Agkabukan sa mutang. Di na palabas sa bulan. Katuan. Gimatang ka kumamutan. Uray galungkong lang. Awan kwartak. Mga anakon, ano sak ti agsida iti mantika ken bugong. Ay unay ako ripot mon Fredo. Pangip-ipa nam ayay ti kwarta manakaw. Nak. May sakis aber. Apay, asino ti gimatang? Kat siyak Wow! Buo alitsyon manok pa iti pulutan. Aginom tayo ita. Total, Sabado intun bigat. Nagturod ka magumatang iti kastak kado ara kay kan pulutan. Ay! Ay kat, no maibaws, gumatangak pa ya. Sumatugaw kakit din, tarugyan tayo ti agsyak. Awan, jaket yung minom. Agawi dak, uray na ni misis ko. Uray na ti swildok. Ay, isukat ajak kayat ti mga sawa. Tajak kayat agastusan ti kwartak, itijak matkapkapin ano. Kay, aglaklakay ka nga rudin na baraw. Nanang, kasaritang mutan ani Fredo. Tatulungan nakman namang padal kadagiti anak ko. Padasok nga ibagakan ko na. Ngamjak maikari ama kumbinsir ko anak ka. Tamumutan ni Fredo. Arak lang ti kayat na pangigastusan iti kwartana. Sayang mo't ti kinagagat na no kasta. Sayang ti pagbambanugan na. Dinto pa'y makagatang iti sidaon, may. Nagimot lakit din. Wan, dakkel ti sweldo na, ngam awan maururnong na. Na, kunak ano ibang bangko na ti sweldo na, Ay, nanang. sus. Imbagak matenkan kwa na dayta, ngam dinak dengdenggang. Mga sawa ko mga rudan ano kasta. Asino nga'y kumati mangayat kan kwa na kat artek mal. Fredo, papanak maki-birthday di takaruba.
Kat mapan ka lang, nanang. Na, nagdakulan a butilya ti arak day tasangsangwam. Kun, wow! Litson samot day tapulutan mo, nanramanakman. Pulutan ko lang, day ta, nanang. Anyakat ni nanangan. Ala, ingkakat maki-birthday. Ay, mabainak ko mga road ang mapan maki-birthday. Ta sa anak mo't anaimbitaran. Mapan kakit din. Kat mangyawid ka iti karni asidam iti makabulan. Tapno saan kan nga agpagpagatang kanyak iti sidam. Pare, anda mang birbiro kun ka di tarwar ti opisina. Asa ino paray? Balasitang mo't. Chicks mo sa mo't. Ne. Awan mo tinar-aram ko. Anda ka no magkaya na nga ibagakan ka. Anya ka no tinagan na. Ay, diyan nadamag na. Inkantor orayan na ka, paray. Ibagamlatan nga awanak. Ingka kidin, tayo bagak nga da ka. Kasaritam laang mo't. Analin, si kamat gayam. Unang kul, nagkapuha ki di eskwilaan mi. Kahit, apa adim magas ka dito yung opisina may. Kuha ngamin, agtis kami ngamin. Kot kasapulak, tagpauna iti tuition ko, anggal. Awan kwarta ni nanang. Iso ana panunod ko, nga umay mangibagakan ka. Nairanamat nga awan kwartak ita. Awan ka di apulos, angkol. Awan, adu dita pagdiskitaran nyo. Angkol, nagadumot nga minan ti utang ni nanang. Saan min nga mo, no sa dino pa iti pagutangan mi. Sa anak-anak ka isaang, tanaibos di bagas. Naibos ti bagas. Nagbita na naibos. Ay, kagat-gatang ko'y di namin sangal daw. Ay sos, manula ang mat akilo di ginatang mo nga eh. Saan ay amay sa kabandi ginatang ko? Ay agtala ka man si Capri daw, kano lima lang ang akilaw. Imay pa'y ni manang mo aduluris dito'y balay itay, kat dimawat iti bagas. Maasyanak mo, tawang kano ti kanunda, iso nga inted kon ayan na batay. Ay, unay mo't dagitan na pamilyan. Itay lang, imay ni Annalyn di opisina. Dumaw dawat iti pagtuisyon na. Ay kaasid ang arod mo't, iso ako naken ka. Tangay awan mo't pamilyam, kandakil ti swildom. Tulungam ka di ida. Anyakat ni nanangan. Gaputawan pamilyak. Awanan ti pangigastosa iti kwartak. Ay sos, arak lang mo't ti pangigas-gastusam iti swildom. Arak laang aya. Arak ken pulutan. No dagita abanag awan na pulos reklamaw. Ngamno kanan ta, nagado a reklamaw. Ingkapay lang umutang dita kantina. Kano mo dadakkel ti sweldom. Ita, ibaon nakpay ama panumutang. Kasano nga muda? Istoryaan nyo siguro niya, nanang. Anyakat ni nanangan aya. Amin labanag. Ichis-chismis yaw. Umay ka pa'y laumutang dito'y kantina katadamag trabaho ni Fredo. Ay na, jak kayat ti agsaon. Taagunget tumanon di anak kaw. Ket no nagdakkel ti sweldo na, di nakalamay katangan na ini ti bagas. Kastay nakunakaw, jak kayaten ti agsaw. Awan mat pamilya ni Fredo. Saan ka kuman nga umut-utang akasta? Kasla di mo mo't am-amaw ni Fredo nga anak kaw. Wala, amamok. Pasaray minalem nga may gumatang iti-arak dito'y kantina. Amumagayam. Ibagam da ito'y kenkwana. Awan serbi ti gagayt, no minalem kamait nga agbarte. Ay na, amu na daytan. Tainal daw kumot abagbagaan. Kastala ti biyag Angam sayang ti kwartana. Naladaw kay ta pare Fredo. At amin na ang over ko pare. Ay na, isardeng mo nga minin ti aginaom. Madi tinalabas nga arak. Nagsaw ti saan nga agin inom. Talaga, ngamin nandiya ako naging inom pare. Di ka man. Uy! Napanagnagak ngamin nga awan maipaay anasaya at kanyak dagita abisyaw. Kayat mo asawan. Inikat mong tibisyaw. Uy na, kanudyak pagsigsigaril yun. Ay, nagsingpat ka matunayin no kasta.
Amom, gapo iti panangisardeng ka ngagpisyaw. Ay kaya damo na ipundar ko Tanya ko mangay tinaipundar mo. Na, ay kayong kakita ni Jerwara. Puraw mo't alugan day ta nakaparking. Itakla ang makita day ta alugan Nabayag nga nyurno nga meday ta pare. Kukwam day ta. Ay kuwan. Tam ditulbok ko ni. Kukwam talaga. Uray no aday amas dakdakkel ti sweldom ngem iti siya, pare Pridaw. Ay ke nakapundarak mo't iti brand new alugan ko Dituyak laangan balayo nga agyan Dolores. Imbag ditaw, tadadag iti apo ko kakadkadwak. Ay nananang, idi pa'y lang amin nga ibagbagakken ka. Adito'y kan balay nga agyan. Taartek mo, jay kabsat ko akab balay mo. Ay, un nga raw danakaw. Pasaray maibusan kami iti kanaun. Di pa'y mangrik na. No ibagam agumatang, agung mga raw. Kasjemot ngamin at talaga ti ugali day ja Alfredo. Idi pa'y lang nga agpatpatulong akken kwa na. Hanggang pulos adinak tinulungan. Pasensya amlaktan ti ugali na anak ko. Hanggang ita, tanegosyanti akon. Ay, jakon kasapulan ti tulong na. Ay kat mabaling kamot at tulungan iti negosyo, Dolores. Ay nananang, saanen. Dito'y kalaangan balay. Tadyak kayat amarigatan ka. Aramidem kit di ati kayat mo nga aramiden dito'y. Kumatangak man iti arak, tata. Arak manahin ti katangam. Anda pulutan ko jay balay. Karni ti baka ko naman. Nasangpatam ka din ni nanang mo di tabalayaw. Saan nga raw? Napanmanan nakichismis di takaruba. Agawid intun madamdama, tama pa nagluto. Ket no inala namin na nabadbado na. Naglugan ita iti tricycle. Anya? Nagsarita kami. Mapan ka no agyan iti balay ni manang mau. Anya? Nay, apay ngay? Di namat imbagbaga kanyak deta plano na. Ay, asino ngay tikadwak dita balay? Ket no bay amat ni nanang mo. Iso pinanawan na ka na. Ay, saan na mabalain? Ay, awanan ti agluto iti kanag. Kan aglabay ti kawaskaw. Wanya, gumatang ka pa'y ka diti anak wano sanay. Ay, saan ang tata? Sige tayo nakasarita ni nanang. Ay Alfredo, jak kayatan ti agaway. Dituya kun balay da Dolores nga agyan. Ni nanangan aya. Di nakmat angawon ay ti kasta. Agang angawa kaya mo. Di mo ayan adlaw nga inalak amin ang abadbadaw. Ay, artek kan tumat ngamin, Fredo. May sakamot manang. Nay, ay, di kaagsaw iti kasta. Manot tawon mon, ang awan pa'y lang panagprogreso ti biyag mo. Ulitek manan nga ibaga di pagsasaw ako na Fredo. Awan serbiti gagad, nominalem kamot nga agparto. Iso nga agbaliw kan, anak kau. Itang gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Awan serbiti gaget, nominalem kamet ngagbartag. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatitiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti mo direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sabay asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon Kastalatipyag. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Kastalatipyag. Ket ita adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo ibukbuk ti amin a panagayat mo iti maysa a tao.
At adakit ti nga ipaay mo iti bagim ti ayat ken respeto. Tampok ditoy programa tayo. Kas kalatipyag. Ay na! Nagmayat mo tinda dya kanta. Ay, makapain love. Ay na. Aguray ka, Chris. Sakbay akilaan ka akasta. Iyam amo ka kin ni Jay akachachat mo iti manu abulan. Ngarot. Ay, my name is Chris. Short for Crisanta Matutina Alejandrina. Pagkatigtog mo itong tinagan mo? Amo kamarigatan ka amang ibalikas. Iso nga, awagan naglaangan iti love. Aguray ka nga. Love at ako sa... Kat, anya ngay nga Ruth, no isumot lang, titurong na. Saan ka di, Jay? Ay na, ay, mabisin akon. Ayan nga, day, Jay, ako na naamapan lang, Jay CR. Wan nga Rod. Sa dino nga taas si arte na panana. Ay na, lumami isan da ito in order ta amakan. Kaya't mo ka di amapan ko kitaan. Saanan? Apay pay laang. Kat inakitaan na. Amangan mat na nalmasan i-JCR. Kastoy man ang tinapasamak, idi. Diyan ka din ko, intarayan nag-idi. Hay, apay ngamin aya talagi pumday na pasamak. Jay kunada nga Rod. Don't cry over spilled milk. Ay, mga takit din. Sige, sabay nagado dahil in-order ta amakan. Uy nga, Rod. Ay, makan ko amin dagito ay. Ay na, depress ka manin ako na. Relax ka kadilaan. Inayadam at yagisugo ang mga numaltutan ka. Anyay dagiti nakabalko ta pasarabong kada kami ken ni Mami. Ay, kat kita ama. Damagang pa lang mat kanyak. Na? Apa yung kastaman ng timod nun, sister? Napan ka lang arab laki eyeball, ije kachat mo na ko super duper guwapo. Ay na. Apay nga min alog pap ti agong ko. Ah, ano yung tamok dito? Apa yung nga yung sakti pagdamagam? Apay nga'y asika. Nagtundiris matay ta agong mo. Ay, it's so unfair. Pansit nga wan sagpaw na karni da ito inyawid ni Manang Chris, Mami. Siyak lang ang timangan, ta sana pang bakit da ito ay. Ako makaamangan, jak kayat ti pansit. Ay, isumat ate ko na, di Ay, kayat. Wan gayam, ayan ni manang mo. Pag-istorya man, no kasano jay date na, ijay pagbaga na akachat na. Ay na, Mami, saan mo nakasalita? Tama di timod na nagawin. Jay make up na. Ay, naiwara-wara mo ito ni Jinaraka Barupa na. Na. Apay ngay. Ay, tsak man mo iti dahi babae. Ket, amon ti saludsud na. Anya dayta. Ay na, apay kano alog, pap ti agong na. Idinto ta siya kitatangos. Ay nadyak sinungsong batanen. Tadyak matamo ti sumpat na. Agmaseta sa klangan. Imbag pa'y dagito ang masetas. Tasanda ka panawan. Oh, Chris. Anya ayati bagbagam dita. Pudnumat ngamin, mami. Ay, dagito ang masetas ko ti mangipapay kanyak iti unconditional love. Ay, unay ka na, anak ko. Ayun kayam. Kumusta nga J-date mo di kalman? Boyfriend mo ka din ni Jay. Anya boyfriend? Idinalpas kami na nagamam mo. Timakdar, kat nagpakada anapan ijay CR. Kat, anya nga itinapasamak. Ay, saanan ang nagsubsubli? Naglukon nga inukas ta tinaramin dakan ka.
Sa anak ngamin anapintas. Ay na anak ko, nagkunakan ka saan ka napintas. Ay na mami, naglukmagak lang arudan, basitak pay, lugpapay na ito agong ko. Kan, napuno iti white heads. Unay katapan ang iruruman mo di tabagi mo na ya, anak ko. Abay ngamin asa anak ka na yan pintas. Idinto ta ni Julio akabsat ko. Dahil bakla akabsat ko. Uray saan nag-makeup. Ibagbagada nagpintas. Nakakadi, Chris. Inakman kit di uminom itinalamis. Ala ko di gayam ko. Barang malaganan tirik na. Ay, may sapay man ang baso ang palamig. Ay na, huston. Adoon na yun deta may sa adakil abaso nga ininom mo. Kaya't ko pa'y nga ruti lumukmag. Kahit naglukmag ka una yan. Kinunampay. Naglukmagak lang arunan. Nagladak pa'y. Asino nga'y timangayat itikas kanya. Agtal na ka man. Di ka madanagan. Ibirukan ka iti sa bali akadate mo. Sanan? Jakon kayat yagayat. Ay na friend, saan laan ni Jay ti lalaki dito'y lubong. Nang runa ita, taaddan social media. Ado pa'y ati maam-amom amas gwapong am iti dayjay ajay. Sana ka mamati iti forever. Aglisi ka man kiti. Tapno makita dagiti tattao to'y langkok apalamig. Ijay kaigid. Kita amday taapa nang iruruman mo kanyak. Uy, pasimple lang. Ngam, it hurts. Ay na! Mabal ka lang gumatang iti 5 pesos nga asin. Agpakadwa ka pa'y kanya. Ay na, mabainak nga ron amag na dito yung kalsada ng agmay-may sa. Pagpainan ko nga. Wow, pagsiksimutan. Ay, thank you. Naka-red, ti ko na. Apay, naka-red kaya. Ha? Iso ti ko na kasiksi. No. Ay, sika Di nakmanawag-awagan iti sexy. Kaya't mo ka diti street Streetan ka dita. Iti manang ko ati sexy. Tatrulala babae. Ay, Manang mo na ito, naglukmag ka kabab. Hay, awan pa si Siksyan kan pipintasan na. Aguray ka man. bye-bye amon. Ay, di mon tutupanday tanga istambay. Ay, naglastog nagsasawa. Ibagam ito kabab, tayo agpakutong basay. Ay, awan bibiyang mo. Intakit din. Julio, apa yan nagdiretso ijay likod ti balay ni manang mo? Ay, naman di man ang timod na, mami. Napan kayo laging batang iti asin, madintimod na. Kasano, ada istambay ako namlan asino anang perdi itimod na. Mala, ingka nga rod asinan jay lutlutwak. Tabapan ko man kasarita ni manang mo. Ay na anak ko, husto ka din. Saan kan nga agpanimid akasta? Kaya't ko nga ron ti agpanimid, mami. Naladingit ka man ako na akon. Ay, talaga naladingit ak. Ay, apay ngamin nga inyanakdak akastoy. Agsao ka manan iti jak kayat. Naglukmagak lang arudan. Nalakapay atubuan ti kamuro ti rupak. Maganda yun. Ay, day tati kayat ko. Ay, inlasin mo kadi dagiti taba. Wen, parakan ka. Ay, sige, intay nga rudan mangan. Tapno pumintas ti mood ko. Gusto ka niya akon. Jakon kaya timangan. Siya, kayat ko pa. Ikanak man pa itiin na poy. Ni mami, gaputa less rice, kimutong, kat naragsak di doktor na.
Mangrugi ka man ang manguyaw kanya ka. Uyaw mo nun, ayan. Kato'y pagbagaklangot yung pwesto. Ay, basta. Kanak ti kayat ko akanan, aging gat maumaak. Aging nga, saan ka na makatakder? Ay, at nabasa ka pagsasao ang maibagay ka. Jakayat adang ganday ta. May papanmandaytan iti kinadagsan ko. Ay na, denggam, Ti ko na, di mo ibukbok ti amin apanagayat mo, iti sabali a tao. At adakit di nga ipaay mo iti bagim, ti ayat kan respeto ko na. O sige, agpili kayo iti kayat yu abadbado. Ukay-ukay laang dagita kat super nalaka. Ay na, friend. Aglakla ko kan iti ukay-ukay. Katanyang nga road friend, manulaang magtimagan-ganan siyak dito'y lakok apalamig. O sige, agpili kan iti gatangam abadbado. Ado ti palda dita. Ay, ada nga ta umanay kanya. Ayun, anya. Ay na, 42 ti waistline ko. What? To'y waistline ko, kunak. Mano ti rukod na day tasikat mo? Tulang ka kadi. Kunak mat 42. 42? Nagdakal mo to na si Erika. Friend, pinigsamat. Uray latim malyaw dagiti agpilpili iti ukay-ukay. Grabe. Ay na, siyak man ang tikit kita andan. Ha? Ay na. Ayun gayam anya. Ay kuha friend, di kayat ko sa 42 pesos ti presyo day ta a t-shirt. Naglakan niya. O sige, katanga mo. Pearly shell from the ocean. Mami, bagay kumitlang ka diti agsala? Ay, unay kan aya Julio. Isardang mo day ta pa nag-pearly shell mo dito isang wanan mikin ni... Chris? Ay na, at pakpakatawa ak. Agtutad mo tilwamon. Abay manan. Kuruso na dakday ta apalda. Iso aginatang ko. Kunak no manay kanya. Ngamsaan madgayam. Ay, Julio, itad mo man ngamin kinimanang mo day tapalda ginatang na. Ay na, pinadas ko ngayon suot. Kan pinagsalak iti pearly shell. Uy, bagay ko. Ay, naglukmagak ngamin na talaga. Ay, anak ko, kababagin mo ngamin day ta. Natawid mo day ta, iti day di dadim. Gaputan na lukmag day di dadim. Ay, saan mat nga iso tinalok maglaunay, mami? Kan, apay nga ni Julio. Ay. Saan mo tanalukmag? Ala, tasyak man ang tinakita mo. Ay, nanak ko, natawid namot ngamin kanya, tinakot tong apamagina. Oh, nangag mo. Mana-mana lang yan. Angam saan na kaya tasawan, apangit ka. Para kanyak, sika ti kapintasan, anak ko. True. Isang ostorita pa nagladladingit mo. Rumar tayo kiti atalo. Tayin-tay mangan iti adu apansit. Friend, nakita ki in-post mo ije Facebook mo. Anya day, Chay? Di picture yu ang talo. Ni ading mo a Julio, kin ni mami. Ay, day, Chay? Wan, idi kalman, rimwar kami. Ay na, nagswerte ka, taadda na ng kinkabsat mo ang mga ayat kin ka. Swerte ayamot, tikas, Chay. Katuan mo, Kasano nga ibagam aswerte, kat awan pa'y boyfriend ko. Ay, amom di ibagbagada nga NBSB, no boyfriend since birth. Ay, siyak na iton. ay na friend, si kalaang ayati awan boyfriend na. Ado kayo anya. Ay, awan at talaga ti mga yat kanya. Gapo itilak. Nalipatam sa mo tan, di imbagakan ka self-love. Ang kitaman to'y agong ko, oh. Ay na, nagadulang nga rodan ti white heads kan black heads na. Lugpapa!
Self-love, kunakmatkin ka. Ti importante, makaangas ka. Si kakit di mo, tila pa ka insecure am di tabagim. Ay na, friend, di mo liplipatan ti self-love. Mami, umay ka dito salas. Darasem. Oh, apa, yan niya tinapasabak. Sino tinangikabel ka na dito sabsabong dito yung florera dito yung lamisaan? Ay, what? Oh? Kan, sabong mo't dagiti masetas ko dagita. Ay, itala na pasamak da ito eh. Milagro. Kan, wow! Saan ka di a picture tayo kadamanang mo a Chris? Dita nakasabit dita diding. Ay, yung pala minait na gayam. Ay na, nagubing matilangak dita na picture. Ano di mapaspasamak ka ni Chris, mami? Tapay. Ay, nakat no kagura na amin na picture na iti. Ita, iso pa yung timang isabit iti diding. Ay, wala niya. Kan kagura na pa'y kaya ti sabsabong. Napananayan ni manang mo. Ay, sa di nung nga pa iso tinapanan na. Awan mo dito balay. Ay na! Kalpasan na nag-jogging ka, nag-exercise ta. Umay tamad gayang gumatang iti milk tea. Kat, anya ngay ita. Ita laang mat amakaramanta iti milk tea. Gumatang ka nga rudan Sige, aguray ka dita Mm. Ay, gumatangak man iti milk tea. Large dua. Anya flavor, miss? Excuse me. Extra large kanyak. Ay na, nag-cute mo tanday takadwa, miss. Iso? Uy, anya tinagan na. Ay, Chris, sumay ka man dito eh. Apay ka di. Damdamagan da iti aglaklako iti milk tea tinagan mo. Taapay. Cute ka nga, main. Ay, siyak ni Ramon. Rhyme for short. Chris mo tinagan ko. Ay na, patinagan mo, nag-cute. Ay, una yan. Agtungtungtong kayon. Kasanon ngay iti milk tea mi. Ay, gaya man niya. Ay, pasensya kayo na. Love at first sight sa matan. Dahil ito'y amarikrit na para ka ni Chris. Uy, ada kayo matgayam dito kusina. Mami. Wan, anak ko. Mangmangan kami kini ading mo. Sa dino kaya tinapnapanam? Nag-jogging kami tigayam ko. Jogging? Ay, ani, mabit lang, mami Adalang batak nga awag ko dito yung cellphone ko. Sige, Ganggag man mo sino ti kasarita na? Surutang ijirar mami. Sige, lumdi ka agpadpadlaw Awan, rhyme. Nakasangpet ako dito balay mi. Ijik ko laeng. No safe ka matlangan nakasangpat dita balayo. Wan, ay na. Super caring kamot. Wen, kastaan nga main. Anya ka titi address yo. Oh, taapay. Umayak at pa-share Saan ka day? Akas ta tirumbang apanagaram ti baraw iti balasang. Ay, agaram ka kanyak? Kaya't nakadi uray na lukmagak. Cute, para kanyak tinalukmag. Kaskan ka. Kasta ka di? O sige umayak to agpasyar dita balayaw. Sige, makaamu ka, right? At ang love life ni manang ko mami. Ha? Adan? Ay na, lalaki ti mawag. Pirmi ang makilkilig ni Chris. Ay, makasta. Nangag mo, ti pa nakisarsarita ka ni Rhyme? Ay, kunti lang. Suportaran da ka anak ko. Kasta na titiyag. Rumbang lang nga naragsak ka. Ay na, maragsakan kami para kan ka. Thank you.
Itan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo ibukbuk ti amin apanagayat mo iti maysa a tao. At adakit di nga ipaay mo iti bagim ti ayat ken respeto. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon Kas Talatibiyag. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Kas Talatibiyag. Ket ita at to'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Respeto ti kasapulan tapno ti gura maliklikan. Tampok dito'y programa tayo. Kas Talatibiyag. Bakit? Nakaturog ka ka din? Saan pa'y narod? Takot lang makaturog kayo magad na eh. 2:00 iti parbangon. Ay, 2:00 ayan. 2:00 kakit-kita kiti relo. Madama ti pa nagbidbidyo kidagiti karo ba? At sino ti ko naman nag-birthday aya? Ni kanubunching. Aya, Ay, ano santana? Takakaiso na silibraran damot ti kasangay na. ay katuan na. Birthday lang deta. Malpas 20 bigat. Makaturog tan tumot lang nga nasaya at bakit? Nakaring ka? Ni. Sa dino di ayan ka? Kada ka dito'y balay. Ah, ay, kunak man no balay mi da ito eh. Apay nalipata managsisat tayo. At nagkakanta tayo iti rabi dito'y balay. Ah, ay, birthday mo gaya man niya pare. Di naktupay kinantaan iti happy birthday. Ay, saan na ya? Wain, sa bali ti inararamid mo iti rabi. Ah, Kano nagsala-sala ka? ay, ay. Kunak ano kinantahan ka. Agam di ka madanagan, Pards. Tuloy ang ligaya. Kasano atuloy ang ligaya sa asawam? Nagkakanta tayo ah. Kano makalawas ti rininta ka video okay? Ay, agasam dat. Makalawas gayam. Uray nun alpasan ti birthday. Agkakanta ka tayo lata. Uy! Nagmayat man no kasta. Ang, paray, mabalin ka din agawid akpay. Tapay mo it. Saan ka nga gawin din? Nagaduti na bati amakan. Uno karne. Mapanak matagdigos Tanay, kalingling utak. Agpapada tayo nga da power na. Ay? Ang, maulaw na iti umasidag kanyak no jak agdigos. Nagtugaw ka kay diditan ta ituloy tayo ti agkanta. Ay, sabagay. Jak na ipapas tinagkantay di rabi. O sige, tira. Agkantata pare. Ayan mo bakit? At daak dito salas. Apay aya. Yung ka magumatang iti arak dita kantina. Arak manen. Apay, saan kayo anauma naging inom idirabi ay? Kanya kalaki din na ya. Kakaiso na birthday. Apay saan ka anaragsak, anadanon ko da ito nga edad ka. Anya nga arak ay atigatangag. Eh gujin na ingel Tapno naturod kami nga kakanta ka dagiti ko kumpare. Naingal pa iti kayat mo. Ay, sige ka din bakit? Lab na lab ka pa mo. Kumano silap ka. Inkamot din sweetheart. Arak manan ti katangag. Wala na, inumin ka no dalakay ko. Ay, apay. Saan pa'y analpas ti birthday nila kay mo, aya? Nalpasin idi kalman ngam ituloy dalat takano ti aginom. Ay, manungal daw ti panag-birthday na, aya? Jakman amuna na. Agasem nga minjay pinartina. May sa ababoy, nagdakal. Nagparti
pay iti may sa akalday. Ay, agasem ngay dayta. Adda pay amanok anapartay. Na, isumot lagayam at tuloy-tuloy ti panagraragsak da. Mayat magidi tapno makalako ak iti arak. Ne. Agkakantada manan. Uy, nana. Ay na, marengrengak no daduma. Ananusa ko na, basta makalako Ay na pare, mapartek naman ang lukas to ilay. Ah, Agasam da ito inumang tangarak nga eh. tapno daganas nga kanta. Ay, mo pare, naingak ako mansyon ka no adda arak. Uri siya ka. Dahil tamot tinadlaw ko kahit. Ay, ket irwar mo nga ruden adya pulutan tayo, pare bunjeng. Ipapapudot ko pa ay. Kan, di mo liplipatan dyan sili Ay, ado ano sili? Kinje na punot adigo. Uri, agdigos kahit hindi ka. Ganoon sa kapalanggana dyan sa ganak adigo. Napambano ka nagkapoy di opisina, bakit? Pasino kumatisaan anabannog. Sapay korang titurog ko iti rabi Plano ko nga raw ti masapa maturog kita. Iso nga ro, daan nag-take out ako iti makan. Tapno saan tan nga agluto. Hala, inakarudan isagana dagiti makan di kusina tamang rabitan. When man, tagtugawak dito isalas. Iridap ko pa'y basit. Ayaban nakto into nakasaganan ti makan. Sige, agina na ka pa yung rodita. Ay, nasakit ti ulo. Gaputan na puyatan na. Mangag mo dahi, Jay, bakit? Ay, una yun, nagbidbidyo kidamanan. Apay, saan pa yan alpas ayat ti birthday? Okay, tayo lang. Si Martin ka nagkanta. Parts. Ket agang sakpay mo pare. No kayat mo, ituloy mo ti panagkansyon ka. Ituloy mo latan. Apay nga siya. Agpaparaw ako. Agkanta ako mo latan. Ay, katuan birthday mo gayam. Makalawas sa birthday ko naman. Nagmayat nga ron ti birthday mo pare. 7 daw. Awan ina na paray. Diretso ko naman. Nini. Alam mo ti mikropono. Agkanta ka kita eh. Ay, pare. Mabalin nga agsalak lang ay. Sige, mabalin. Sige. Pigsam nga ron dito kar. Tapno at daganas kong agsala. Basta nagkakanta. Ita, agsasala da mamutin. Un nga roda. Saan dan samot din amalpas nga grarambak. Kasano nga makaturog na tao no kastoy. Alalakay, pasensyahan ta idan. Tada nga rod ag birthday. Sige, awa-awatin talataydan. Malpas tumot siguro intun bigat di pa nagrarambak da. Maturog tanto intun bigat ti Rabina. Sapay ko matawan ton mangagda na pigsa katukar. Ala, anusan tapay dagita karuma. Ay, nasayat matagawid kan. Manungal daw mo di tabalay ni kumpare mabuncheng. Ay, huwag nga ron na. Mababain ako. Sung aghawid ako. Ay, manungal daw day tabadaw. Di mo pa'y sinuksukatan. Isung nga ron nga agawid ak. Tamapanak agdigos kan agsukat. Imbaga, tanalagip mo pa'y mapanagdigos ka nagsukat. Ay, nana. Anya ka ditipit sa ita. Ay, Martes ita. Domingo, idinang rugi kayo ang nagkakanta di tabalay da bunjeng. Ay, nana. Ti kalendaryo yung ay. Dayto nay, nagdakal ta kalendaryo. Kita amon ti pizza. Akin si gayam ita, nana. No adda trabaho, aldaw ti panagsusweldo ita. Ay na, nana. Ay, birthday kita. Birthday? Wait, basta akin si birthday. Na, Ay, agawidak pa'y nana. Agawidak. Ngam agsumliak to intun madamdama. Gumatangak iti arak dito'y kantinam. ay unay lakit day. Nagadaon ti ag birthday ti daytoy abulan.
urnausan ti naginuman nyo. Datao pa'y lagayam ti mapatudon amang urnaus. Ha? Saan kayo nga birthday iton sumaruno, ha? Nay, saksama ti paspasagida, bakit? Di ka pa'y ngamin mangrik na. Pare Bunjing! Oh, pare! Apa yung nagsubli ka? Pare! Aginom ta. Ay, una! Aginom kayo manan. Ay, di ka man ito managari dito, bakit? Ay, among pare. Nalagip ko a birthday gayam itang aldaw. Ha? Birthday? Win! Iswan na nga lak iti arak ngayon naman ta. Ah! Ay, tuloy ang ligaya. Ano kasta? Lumabasak pa'y dito yung kantinam. Ay, sige ma'am. Ay, nagsapa ka man nga gawi dita. Ay, umayak maturog. Manon arabi, anapuyatan nak. Ay, apay ngay anapuyatan ka, ma'am. Kano mano arabi nagkakanta, kan nagsasala na dita balay da bonjing. Ay, ma'am. Ta-birthday na ngamin. Mawatan biday ta. Barang makaturog kami ita, tanalpasan ti birthday. Ha? Nalpasan ko na, ma'am. Ay, saan pa yan nalpas? Ha? At damanin ag-birthday. Ay, jay barkada ni Bunjing, ma'am. Ikakanumat ti birthday na. Anya? Ay, mangmangagukot. Tuloy ang ligaya ka, no? Bunjing! Bunjing! Apo, apa yung manayap ka dita? Ika ka maturog eh. Diyan nga ron makaturaw. Nagpigsa day tatukar. Nagkakanta kami nga ron. Pakapsutam day ta volume na. Tanay, nakababayin ka dagiti kaaruba. Anya ganas nang ingag video kay no nakapsok mag. Kababayin nga ron kada sirken, ma'am. Ay, naman nakaawat da. Mano arabi kayon nga kakanta. Man nakaawat da nga ron. Professional da kita. Saan da nga mo ti ako kay? Pare. Abay, pare. Nakapsok ti pa nagkansyon mo ah. Ay, nakapsot pa lagayam day jay. Piksa ama. Ay, kaya't masawan. Ipok-kaw-kaw. Uy na. Tapno, manggagdagit amin nakaaruma. Kaya't mo asawan. Ringan ta amin ida. Saan tayo da paturugan? Ay, mayat a plano, pare. Ni, hapay abimahon ka matan na kay. Gaputaman nun narabi ajak nakaturturog. Amumat, ano kastoy akurang ak ititurog, napudot ti ulok. Oray siyak. Naita mo tinadlaw ko dito bagik. Ngumis-ngisit ang taglawlaw dagiti matak. Imbag kanyak ta makapag-make upag. Kat saan unay amadlaw di ay bagkaw. Nagpaot kit din tayo ta birthday party aya. Makalawas da ka no. Madinday toy. Saanen ang mabalinti kastoy? Ni, sa dino ti papanam. Inakbirukan ti place ko. Anong ti place? Even though you ain't got money, Sige, pare Bunjing. I'm so... Tira! At kanta ka! Nay, Ay, anya tapasama ka tayo. brown out! Ay, anya matay. Japay nalpas di kan kanta, nag-brown out tayo. Oh, At damot silaw di tagaruba. ah, Dito'y balayo lang ti brown out. Maturog tanakit. Naulima kan ti aglawlaw. Maamwanda kasi ka tinangputin iti linya ti kuryente da. Makamuditan. Basta makainanata itarabi. Sa bagay matkit di eh sino tinangputo dito kuryente? Hey! Atal na ka man. Di ka lang mabain. Pukaw ka la, pukaw. Kat basol mo no apay apinutod dati kuryente dito balay. Anya? Pakabasulan ka di itanti ag birthday? Agkakanta kami lang kadagiti ko kumpare. Adaman lay bagakan ka, Bunjing. Kat dungag ka na imbag. Anya dayta? Respetaram dagiti karubam. Di ka mamerhuisyo. Tapno sumayaatan ti panaglalangan. Kat saan da kanto aguraan. Iti sabali abangir. Respeto ti kasapulan.
tapno tigura, maliklikan. Napagura kaya dagiti karuba. Kat, anyangay, damagampay la dayta. Ay, kababain ka da sirken mamkunakmatken ka. Kasta latibiyag mo ta? Anya, Eh, iso ano kasta? Isardengin natin panagkankanta. Apay, awanan ti ag-birthday. awanan nana, nalpasan. Ay, awanan. Saan na magatang dagito'y lakok nga arak? Ay nanana, aglako kayo laangan itimakan. Saan nga arak? Ay, arak nga rod ti mabilay. Pero huwiso day tang arak. Kahit, papanam nga rodan nga ay. Mapan ko man ibaga ije electrician nga ikonek dan di kuryente mi anaputid idirabe. Pinutid tinakaunget akaaruba, nana. Ala, sapay la ko ma. Tawan nga rodan ti madisturbaw akaaruba. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Respeto ti kasapulan. Tapno tigura maliklikan. Tampok dito'y programa tayo. Kasta la tibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ngestasyon. Kasta la tibiyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.